Demen, le 5 Desanm, i Lazournen Enternasyonal pour bann volonter. E zisteman, dan topik konversasyon ozordi, nou pou zwenn avek de volonter ki'n fer pa mal letan, konman zot parkour konman en volonter, e nou pou koz en pti pe parkour en volonter, ki ou bezwen fer pour ou vin en volonter, e nou osi nou koz benefis, satisfaksyon ki ou gannyen letan ou en volonter. Ozordi bomaten, msye, madanm, manmzel, mon de envite ki'n zwenn mwan, premyerman, nou vwar Daryl Padayashi e ansanm avek Jules Waro, de volonter ki'n fer en bon pe letan, parey mon dir, dan volonter. Ozordi nou pou aprann en pti pe plis ki savedir travay volonter. Bonzour zot toulede. Bonzour. Bonzour, Carol. Bonzour, mon a konmans avek Daryl, konman ou sava? Byen, mersi. Ki mannyer lannwit in pase yer swar? Trankil. Trankil, savedir ou'n dormi byen konmsi? Yes, dormi byen, lev byen. Lev byen tou. Yes. Sa i en bonn nouvel pour en Zedi bomaten. E msye Waro, ki mannyer lannwit in pase? Byen, trankil, anler dan lasolitid. Morne Blanc, avek en bon pti lafreser granmaten. Wi, mon dir pti lafreser, ler ou desann granmaten, ou ganny en pti lafounbal? Non, bomaten non, non, non. Ti napa. Selman zoli pti divan konmsi. Selman sa pti lafreser, mon pa pe rod sa lafreser. Mon de trwa zour, mon envite dir zot annan, zot ganny lafreser. Mon pa pe ganny ditou lafreser, non, krwar i tro so kot nou laba. Mon krwar mon mont ver Lanmizer laba, mon ganny en pti pe lafreser. E zisteman, byenveni ankor isi, zot la akoz demen i Lazournen Volonter. E ozordi bomaten ki mon aprann kantite letan ki toulede mon envite zot in fer dan volonter. En vwayaz, mon pou dir, en parkour, msye Waro, 35 an konman en volonter, e Daryl, ou'n fer 20 an konman en volonter. Mon pou konmans avek ou, Daryl, sa parkour li menm ki mannyer in vini? Wi, mon dir bonzour ankor en fwa. Ti konmans zenn, tre zenn, dan letan segonder. Ti konmans Plaisance. Mon ti zwenn Red Cross. Red Cross, mon ale akoz mon ti involve dan sportif, dan sport. Prezan Red Cross, tou le lannen ti fer bann aktivite le 29 Zen. So, mon ti ganny en sans pour mon travay avek sa bann zenn a bann letan, e mon ti vreman kontan akoz ti fer ek mon leker, e osi mon ti aprann bann keksoz avek bann ners ki ti la, konman i pour handle bann pasyan, konman i pour interact ek bann manrmay. Ti vreman en keksoz bon. E osi, vreman zenn osi, dan laz primer, mon ti enkli mwan dan legliz konman en volonter, mon ede konman lafanmker, group zenn. Mon grandi ziska ozordi mon ankor la. Ou pe dir mon ankor dan lafanmker konmsi? Yes. Me ta traze sa. E lafanmker i enn bann keksoz ki partou dan legliz konmela, nou tann dimoun pe dir zot pe rod lafanmker, vin zwenn legliz pour ede dan lanmen. Savedir letan ou menm ou pe gete, eski ou war ou prezan ou pe pas sa ki ou'n aprann avek bann lezot zenn? Wi, mon pe pas bann lenformasyon, mon pe pas bann keksoz ki mon aprann letan lafanmker. E mon pe, parey ou'n dir boner, pe lans lapel avek bann zenn. E mon kote Bel Ombre, mon pe travay pour mon ganny en pe zenn. Pour le moman, mon annan en pe, selman nou ankor pe rode. E nou konnen i pa fasil. Konman i ete konmela, bokou bann zafer teknolozi ki manrmay, kekfwa swa zot pas plis letan, ler pour leve bomaten pour vin lanmes, ou pa pe war zot. Sa i en pe. E zisteman, Msye Waro, pour 35 an konman en volonter, rakont en pti pe sa parkour 35 an la. Ben, Carol, pour mwan, ti konmans, mon ti ankor tre, tre zenn, e mon premye ekspoze avek volontarya, sete dan Scouts. E nou ti dan, mon pa konnen konman mon'n tonm laba, me selman mon rapel, Scouts ti'n dormant depi 77, so ti annan en mouvman pour relans scouting. E mon ti war mwan dan en group bann dimoun bokou pli aze ki mwan, Msye John Marie, Bernard Elizabeth, bon pe lezot dimoun ki ti zwenn, Msye Jean Barbé, en ansyen polisye, pour relans Scouts. E mwan, mon ti aktyelman pli zenn dan sa group. E nou, se la kot ti konmanse vreman, an menm tan mon osi volonter dan kantite lezot group, e Apre, dan scouting, letan nou'n relanse, nou'n fer nou premye kanpe, e sa lepok ti annan osi, par egzanp, Larsevek Legliz Anglikan ki konmela, Bishop Elizabeth, Dan Elizabeth, ti ankor pe fer lekol, i ti osi avek nou, Dyak Louis Agatine, Per Simon Fred. So, mon'n konmanse dan scout, apre mon'n zwenn bokou lezot NGOs, e pandan sa 35 an, mon'n servi dan diferan pozisyon konman en volonter. Mon'n en volonter ki fer aktivite lo teren. Mon ti annan mon prop group scout, Fort Seychelles, en kantite mon bann premye scouts, ozordi zot pe travay, non, zot ki menm dan Lasanble Nasyonal, bann manm Parlman. So, apre sa, mon'n zwenn, e la konmsi in deklans en espes larivyer volontarya, kot mon'n zwenn en kantite lezot group volonter, mon'n pour en kantite lannen dan lasosyasyon Cancer Concern depi 2001, mon'n avek Friends of Prison, mon'n dan en lasosyasyon ki ti apel SLAM, Seychelles Love in Action Mission, kot nou ti al fer bann travay, nou apel sa relief work, travay volonter aletranze. Lezot NGOs ki mon'n ladan, apre 10 an pase, mwan avek en lot koleg, nou ti kree nou prop lasosyasyon, nou prop NGO, Association for Rights, Information and Democracy. E mon'n fer volonter lo diferan nivo, si oule, lo nivo teren, konmsi fer aktivite, enplimant progranm. Mon'n fer travay volonter lo nivo stratezik, kot mon'n osi reprezant at leadership level. Mon ti premye chairperson board CEPS. Mon'n osi chairperson pour SADC Council of NGOs, e sa i nivo pli o ki mon'n arive, kot ou ti responsab group tou bann sosyete sivil dan 15 pei SADC. Nou sekretarya ti baze Gaborone, Botswana. Mon'n fer volonter dan laspe sosyal, par egzanp, letan mon ankor avek Cancer Concern, mon ti fer akonpannyman de malad, mon ti focus plis lo zanfan, bann zanfan ki ti terminal. Malerezman, i annan set ki'n fini kit nou. Apre, mon'n fer volonter kot i en pti pe pli sansib dan ARID, kot parfwa ou'n cross sword avek bann dimoun ki dan bann lofis pli o. So, volonter pour ede lo nivo konpasyon, me osi volonter pour debout serten prensip, e menm parfwa sa in koz serten konsekans, kot lotorite pa byen konpran ou, me i reste nou prensip, par egzanp dan ARID, kot nou defann drwa imen, e pa tou dimoun, ouswa pa tou lenstitisyon, oubyen politisyen ki kontan letan ou pe vin met bann defayans gouvernman oubyen lenstitisyon deor, ou konpran mwan? E mon pou dir ou en keksoz, ou konnen mon kontan koze, fodre ou aret mwan, me selman en keksoz mon le dir, Carol. Ozordi, mon krwar nou bezwen dir mersi tou bann volonter, i annan en kantite dimoun ki'n fer volonter pour bokou lannen, i annan en kantite ki'n kit nou, i annan en kantite bann dimoun ki dan retret, ouswa nepli kapab donnen. E ozordi, pour sa lazournen, nou le salye tou bann dimoun, bann ki nepli la, me bann ki pa kapab donnen anymore, e bann ki ankor dan domenn sosyete sivil e ki pe kontribye zot letan, zot zefor, zot konpetans. Sa lazournen se pour dir zot mersi e salye zot pour sa kantite travay volonter ki zot in fer. E zisteman, mon kontan dir ou, zot in dir ou'n konmans bokou pli zenn parey avek Daryl. So, mon kontan sa bout kot ou'n dir, letan ou'n konmanse, ou ti war ou pli zenn ki lezot. Daryl, mon a vin kot ou avan, ler Joe ti dir in konmans pli zenn ki lezot, i war bann dimoun ki pli vye. Eski pa met en serten baryer, sa ler ou pe gete bann ki pli vye ki ou, ou pli zenn ki zot? Non. Pa met baryer? Pa met, non. Ti OK. I ti OK? Yes. Joe, lo kote? Non, ou konnen, mon'n ganny ankadre en kantite par sa bann dimoun. E se pour sa rezon ki mwan, aprezan, mon krwar fermeman dan ankouraz zenn pour zwenn volontarya. Se pour sa rezon ki ler mon ti repran chairmanship CEPS lannen pase, premye keksoz mon ti fer, mon ti lans en brans ARID ki apel ARID Youth. E ozordi nou annan kantite zenn dan ARID Youth, akoz nou bezwen annan, ou konnen ki arive problenm volonter, i annan kantite dimoun ki dan volonter, e i normal, mon konpran sa. Sirtou letan ou kree en NGO, ouswa ou pe fer travay volonter dan en koz ki ou krwar ladan. Prezan ou realize pour dir si ou let go, petet ou per pa gard sa NGO i tonbe. I tonbe. Ou konpran mwan? Prezan ou tant pour reste la, me ki pa neseserman an bonn sante. So, i enportan ki prezan ou annan bann zenn, ou mentor zot, e ou les bann zenn evantyelman pran larelev. E se pour sa rezon ki ou vwar ki dan serten NGO, petet komite egzekitif reste la pour en kantite letan. Se akoz nou pa annan sa striktir pour les bann zenn antre. E mon telman pasyonnen avek volonter, Carol, ki an se moman mon pa travay a plen tan, mon annan en kantite letan lib, mon, toulezour mon fer volonter, ou vwar mwan dan bann workshop, mon pe reprezant sosyete sivil, mon pe osi fini mon letid, mon pe fer mon masters, e mon pe fer li dan domenn volonter, kot mon pe, mon thesis en pti pe lo koman nou retain bann volonter. E mon swe se ki nou annan en sekter volonter ki ganny profesyonalize. Nou napa preske ditou resers e data lo volontarya Sesel. Nou pa konnen konbyen dimoun ki pe aktivman fer volonter. Nou pa konnen ki lenpak sosyal nou travay volonter i annan. E mwan, mon'n sanse akoz mon'n ganny sans, mon pa'n fer volonter zis Sesel, mon'n osi fer volonter Sri Lanka, mon'n fer volonter dan Lenn, mon'n fer volonter dan kantite pei Lafrik, Burundi, mon'n al travay dan kan refizye, kot nou ti pe konstri bann lakaz, bann lakaz ki ou fer ek labou. Ou konnen volonter, ou aprann fer tou sa la, wi. Mon'n fer volonter osi dan Lenn avek Blind People Association, en gran lasosyasyon bann dimoun aveg, e Langleter osi tou. E mon premye formasyon ki mon ti ale Netherlands an 1997, mon ti fer sir mon langazman dan travay volonter. Letan mon ti Wales, mon ti dan en hospice. Pour konmanse, letan mon ti al dan sa hospice pour al volonter, zot ti dir mwan zot kriter i strik en kantite, akoz ou bezwen rod police records, e pa ki sa. So, mon ti telman anvi, mon ti dir, be ok, met mwan dan zarden. Mon ti ava kontak ek pasyan. So, mon ti konmans dan zarden, apre en mwan, mon ti bezwen ganny tou mon bann papye sorti kot lapolis. Mon ti donn tou bann requirements, e la mon ti ganny transfer andan, kot mon ti kapab asize e akonpanny bann dimoun ki dan lospis avek St John's Hospital. So, travay volonter, pour mwan, i en keksoz ki, mon pou dir ou, Carol, tou dimoun ki mon konnen, mon konnen kantite dimoun, e a leksepsyon bann dimoun ki fanmir, ki mon fanmir, tou mon konesans, tou dimoun ki mon konnen, mon'n konn zot prensipalman atraver mon travay volonter. Enn de atraver mon karyer profesyonnel, letan mon ti travay dan medya, me 90% se bann dimoun ki mon'n enterakte dan travay volonter. E travay volonter, mannyer i ete, ki mannyer ou end up dan en kantite NGO la, akoz ou vin dan enn. Par egzanp, letan mon ti konmanse dan Scouts, enn de fwa Bishop Chong Hin ti vini. Apre mon al dan Cancer Concern. Ki mannyer mon al tonm dan Friends of Reason, akoz Bishop ti osi dan Friends of Reason. Ou sorti dan enn, ou sorti dan enn, ou sorti dan lot, lot NGO i dir ou, be vin donn mwan en koudmen ladan, ou konpran mwan? Prezan ou pe end up dan 10 diferan NGO. Me en keksoz ki enportan, akoz nou pe selebre Lazournen Volonter. Ou konnen, i annan 40 bann ane, konmdir Morisyen, ki nou pe selebre sa. Lazournen Enternasyonal Volonter, i en komemorasyon ki ti ganny deklanse an 1985. Se Lasanble Zeneral Nasyon Zini ki ti dir nou le annan en zour dedye pour rekonnet zefor bann volonter dan lemonn. E i fer 40 an la, e tenm pour sa lannen, pour Lazournen Enternasyonal Volonter demen, se Every Contribution Matters, oubyen sak kontribisyon i konte. E letan ou pe koz volonter, i annan trwa fason ki en dimoun i kapab fer volonter. I annan sa ki nou apel spontaneous volunteering. Sa ou war li, parey taler Daryl ti pe dir, sirtou dan letan emergency, letan en dezas, ou war en group dimoun ki i pa'n zanmen fer volonter, li zis i vini e i ofer son led, i fer en akt volontarya. So, ouswa en dimoun one-off, i pe desann, i war en dimoun i tonbe, i ede. I en akt volonter sa. So, sa i en kategori, savedir i en one-off parey nou dir, oubyen spontaneous volunteering. Apre ou annan volonter ki ou fer dan ankadreman, savedir ou zwenn en groupman, swa en NGO, Non-Governmental Organization, ouswa en CBO, en Community Based Organizations, nenport group sosyete sivil. La ou fer li dan ankadreman formel. Formel. Apre, i annan en lot tip volonter kot ou fer li dan ou karyer profesyonnel. Par egzanp, dizon en dokter, i pa dan en NGO, I pa neseserman fer spontaneous volunteering, me konman en dokter, i santi pour dir i bezwen petet al travay dan en koz spesifik. Pa konman, pa dan NGO, me i anvi fer sa. One-off, i ale fer sa. Mwan, mon'n fer sa, tan mon ti travay radyo, par egzanp, de trwa fwa, kot mon'n fer bann social action programs. Mon pa ti fer li anba NGO, mon pa'n fer li konman en one-off, mon'n fer progranm, kot out of sa progranm, i annan en aksyon sosyal. Par egzanp, 27 an pase, mon ti fer en progranm, kot apre sa progranm, nou ti lans en appeal pour ed en fiy, en pti fiy, ki ti annan, mon krwar, 4 an, son manman ti'n fek desede, ti ganny HIV. E mon ti lans en kanpanny ki apel Happy to Help Bella. That was about, I think, 25 or 26 years ago. Sa fiy in gran prezan. E sa ti dan mon karyer profesyonnel. Mon pa ti fer li anba NGO, mon ti fer li dan mon travay sa lepok dan medya. Yeah. So sa trwa fason pour kapab fer volonter. Volonter. Letan mon pe ekout Jules pe koze, Daryl, i gou parey mwan. Dan volonter, dir mwan ou karyer 20 an la, ki satisfaksyon ou'n gannyen, oubyen ki benefis ou'n gannyen depi ler ou pe fer volonter? OK. Parey ler mon pe ekout Msye Hoareau. I gou konmsi i annan bokou bagaz, bokou bagaz, plis ki mwan kantite. Mon respe li. Parey Jules in dir, mon ti la dan volonter. Apre, zis en sel kou mon'n tonm avek Jules menm dan kanpe, bann kanpe manrmay P6, bann kanpe ki nou ti fer, bann manrmay P6 animater. Mon ti ganny sans vin animater an letan. E ki in servi mwan dan mon lavi ozordi. E parey mon dir ou, satisfaksyon ki i anmennen, konmsi ou kontan, apre i annan dimoun ki i apros ou, e i koz ek ou, konmsi bann keksoz koumsa i anmenn satisfaksyon dan ou, e ou fer parey ek ou leker, e ou letan ki ou donnen, i vreman gou. E parey ankor, satisfaksyon i anmenn bokou lakontantman, menm dan ou leker, apre keksoz ki ou'n fer, ki ou pase, parey si ou pe al ed en dimoun, e ler ou pase, ou'n anmenn en group manrmay laba ki'n ede netwaye, e ler ou pase ou menm, sa dimoun i dir, "E, mon byen kontan ou'n anmenn sa bann manrmay la, mon pa'n kapab fer sa keksoz akoz mon ti napa dimoun." I anmenn en satisfaksyon pour ou dan ou lavi. Wi, koumsa. E ler nou pe gete, pour mwan, travay volonter, i annan son defi ki vin avek, napa pa tou dimoun ki kontan osi pour fer volonter. Ki bann defi ki en volonter i fer fas avek, Jules? I annan plizyer defi. Annou pran li premyerman, defi personnel e familyal, OK? Mwan ozordi, mon dir si mon'n tenir 35 an konman en volonter, se akoz mon annan en support system otour mwan. Mon madanm in tenir mwan pour 35 an, ou konpran mwan? E in aksepte ki tou mon sanmdi, tou mon dimans, pa kot lakour. Pa kot lakour. E mon rapel, mon menm lo Youth Action Team, nou ti apel sa YAT, mon ti responsab group zenn Port Glaud. E parfwa, ou konnen volonter i pa fini dan semen, volonter i konmans dan lakour, i fini dan lakour. Letan nou annan aktivite, i annan bann bal zonnyon, 10 oubyen 25 kilo, sakenn i ganny son task. Mon rapel lontan mon ti kontan, mon dir, "OK, donn mwan zonnyon, mon pou al fer lasos burger." Dan aktivite. Bon, mon ti ganny sa pti bal zonnyon. Me pa mwan ki pou al koupe, akoz i fer delo koule dan lizye. Madanm i donn koudmen. Apre tan ou pa la, i step in. I step in. So, in vin avek en bon pe dispit, me selman, in siport mwan e in realize pour dir, akoz depi ler mon'n dan volonter, nou'n ansanm la, so in realize pour dir, but that's a way of life pour mwan, ou konpran mwan? E dan mazorite de ka, en dimoun ki dan volonter, ou pou war menm son bann zanfan. Par egzanp, mwan, mon garson osi dan scout. Mon ti oblize trenn li avek mwan, i ti ankor pti, depi segonder, al bann aktivite, ou konpran mwan, mon sir Daryl i rapel letan ti fer kan vakans partou, i vin ek mwan, konmsi i ti la, akoz ou bezwen donn madanm i okip kot lakour, ou pran en pe. So, en defi, se ki i enpakte direkteman lo lavi familyal. Prezan, si ou napa en dimoun ki konpreansib, ki pare pour siport ou, pa neseserman ki ou pou succeed. Senserman, mon dir wi. Granmersi kot lakour, madanm in siport mwan, mwan mon'n tenir 35 an, li in tenir mwan pour 35 an. So, dezyenmman, i defi resours, en kantite resours. Trwazyenmman, i defi petet kot napa neseserman parfwa, la mon pe koz o nivo stratezik, sa sipor, sa lankadreman. Ou konpran mwan? Nou a en pwen, sosyete sivil, la mon pe koz lo sosyete sivil konman en sekter. Sosyete sivil ti ganny en kantite konsiltasyon avek gouvernman. A serten moman, nou ti ganny konsilte at white paper stage, savedir avan nenport ki papye en Bill i ganny table devan Lasanble Nasyonal, ti vin kot nou. Mon rapel akoz mon ti chairman CEPS, e nou prezan nou ti zwenn avek nou bann manm e nou ti diskit lo sa bann propozisyon avan menm ki ganny table. E i annan serten ka, mon a dir ek ou, kot i annan Bill ki pa'n ganny table akoz a sa moman nou'n met rezervasyon. En pe letan sa pa'n neseserman tro byen marse, e nou swete, akoz nenport ki gouvernman ki vin an plas, i bezwen realize ki sosyete sivil i enn bann parti prenan pli enportan. Ou konnen sosyete sivil li menm i parey en pti gouvernman dan li menm. Akoz nou fer reprezantasyon. Nou fer reprezantasyon lo bann board nasyonal. Nou travay lo nivo bilateral, akoz nou annan en kantite lorganizasyon enternasyonal. Tou bann gran lorganizasyon enternasyonal, ler i vini zwenn gouvernman la, i pou zwenn sosyete sivil, akoz i pou anvi ganny ou perspektiv. Nou donn servis, parey gouvernman i donn servis, nou donn servis, selman nou servis i fokalize plis lo nivo sa ki nou apel kominoter. Bann landrwa kot gouvernman pa pe kapab arive, nou, nou arive. Ou vwar? Savedir, bann defi i parfwa letan gouvernman pa neseserman konpran lenportans sosyete sivil. Ou vwar? Or, bann dirizan ki ansarz bann lenstitisyon pa neseserman konpran rol ki sosyete sivil i zwe. Par egzanp, nou dan ARID, nou ganny pa mal defi pour nou travay avek Komisyon Drwa Imen. Ou konpran mwan? E dan zot lalwa, i dir zot sipoze kolabor avek sosyete sivil, me zot pa fer. Prezan ler ou sorti deor, ou pe advocate. I annan dimoun pa kontan, akoz zot pe dir pour dir, a, ou pe kraz tel lenstitisyon. I pa kestyon pe kraz tel lenstitisyon. Mon domenn ki mon travay ladan, i dan sa domenn, dan sa thematic area. Then mon bezwen advocate, akoz, les mwan, avan mon rann ou laparol, dir en keksoz. Kisisa volontarya? I annan plizyer definisyon, en akt ki ou fer san ekspekte nanryen an retour, whatever. Me pour mwan, mon dir, volonter is the act of caring. En pwen, se tou. Se ou care pour dimoun. Fodre ou annan lanmour, konpasyon, pour ou kapab fer sa. E zisteman, Daryl, i annan teks ki pe antre, ma vin kot ou avan, apre ma vin kot Msye Hoareau, kot bann taler, pli boner nou ti pe koz lo sa kote, sa size zenn pa pe enterese avek fer volonter, zenn i plito lo zot gadget, lo zot telefonn, asize dan lasanm, trankil, ou pa war zot deor, ou pa war zot dan semen pe fer nanryen. Kwa ki devret fer pour amelyore, ki pour elev nivo zenn lo kote volontarya? OK. Pour lev zenn kote volontarya, i bezwen, parey Msye Hoareau in dir, konmans dan lakour. E ler i konmans dan lakour, nou bezwen bann paran edik zot zenn. Annan en pe letan. OK? Nou, i senp, nou konnen bokou, konmela i annan bann zenn pe reste dan flat, e i annan bann zenn osi ki reste dan lakaz single. E bann zenn ki reste dan lakaz single, zot paran i dir zot, be, pas en balye deor. An retour, zot pe dir, be, mon le en pti keksoz. Sa i konmans la. Nou bezwen dir, be, pas, wi, nou pa kapab donn ou zanfan en pti keksoz pour pas en balye. Nou bezwen dir li, be, pas en balye, demen i ava ed ou. I en form of volontarya. Prezan, ler pour al lekol, lekol, nou bezwen, konmsi ledikasyon, nou bezwen anmenn en sistenm ki, nou bezwen fer en bout. Lontan, mon rapel, apre lekol, ti annan CIE, keksoz koumsa. Ti tou le mardi, nou ti fer. Ti annan ki ti al dan spor, ti annan ki ti al dan lanvironnman, ti annan ti al dan bann keksoz volonter. Par egzanp, bann zafer, bann dezabilite, bann zafer VIH, ti aprann bann keksoz. Ti la konmansman volontarya ti konmanse, sa bann letan. E konmsi way back 1997, 1998. sa bann time. E sa, ozordi sa bann manrmay ki'n pas dan sa bann keksoz koumsa, ki nou age la, ou war zot pe fer sa bann keksoz volonter. E parey la, nou pou ganny difikilte pour nou ganny sa bann zenn ozordi, akoz napa sa progranm an plas ki pe ed manrmay dan lekol, apre lekol, pour fer sa bann keksoz koumsa. E akoz nou konnen, parey tou paran i konnen lekol a 2h30, sa ti konmans 2h, annan 30 minit pour zot aprann sa bann keksoz ki ti pe ed zot. E menm ki ti annan, ki ti al dan bann group parey mon'n koz boner, Red Cross. E ti ed zot menm, zot ti grandi ladan, ki ozordi i annan bann manrmay sa laz e ki'n pase. E sanmenm ki nou bezwen fer en stratezi ki nou bezwen travay lo la, ki pou anmenn sa bann zenn ansanm. Msye Hoareau, 35 an, konman en volonter, nou bann zenn, kwa ki nou devret fer pour nou elev nivo bann zenn pour al ver volonter? Be, Miss Carole, ou konnen i annan de keksoz, i pa zis zenn, avan tou mon le salye, i annan en kantite zenn ki pe fer travay volonter la, dan bann group legliz, dan domenn lanvironnman, nou war en bon pe zenn, dan Arid Youth, dan domenn gouvernans e drwa imen, nou war en bon pe zenn. So, i annan en bon pe zenn ki pe fer travay volonter, ozordi nou salye zot pour sa. E pa zis zenn, i annan dimoun mon krwar pa konpran ki mannyer i kapab volonter. En dimoun i krwar pour li fer volonter la, fodre neseserman i pe zwenn en lorganizasyon, swa lasosyasyon, i anrezistre san mwan. Yes. Sa i en fason fer. Ou kapab fer li dan trwa fason. Mwan, par egzanp, mon fer volonter lo trwa nivo, tou le trwa nivo, OK? Mon fer li dan mon karyer profesyonnel, mon fer li konman en NGO, mon fer li osi en labitid personnel. So, dizon ou en zenn, ouswa ou en profesyonnel, ou santi pour dir ou napa letan pour ou donnen. Ou pa bezwen zwenn en NGO. Ousinon, si ou zwenn en NGO, ou kapab fer en keksoz spesifik. Fer krwar ou en zournalis. Ou dir, OK, mwan, mon annan letan, mon kapab ed zot avek zot press release, mon a ed zot avek zot plan kominikasyon. Mon pa pou nobou vini pour vin fer travay lo teren, an konparezon. En zenn egalman parey. Si i pe etidye finans, an konparezon. I dir, OK, mwan, mon a pran en rol, mon ava fer zot bann bookkeeping. Anmenmtan, i pe build konesans, i pe ganny pa zis sa exposure, me i pe osi ganny lezot skill dan sa travay ki i pe fer. Ou pa bezwen forseman zwenn en lasosyasyon, ou kapab lo ou menm fer serten travay volonter. Swa dan Nwel pe vini, an konparezon. En dimoun ki pa dan NGO, i kapab konnen pour dir, OK, dan mon kominote, mon annan en fanmir laba ki pa tro eze, ouswa petet i annan en dimoun laba ki in tonm malad, ouswa in perdi son plas travay. Pour Nwel, mon pou fer en gato, si mon konn fer gato, ou kapab servi ou skill pour kontribye dan volontarya. Mon pou fer en gato, si mon konn fer gato, ouswa mon pou fer en pe snacks, mon pou donn sa dimoun. E parey nou dir dan volonter, sa ki ou lanmen gos i fer, lanmen drwat pa devret konnen. E i annan, pa zis dan volonter, dan lavi an zeneral, Carole, i annan de keksoz ki mon vwar li. I annan sa ki nou apel intensity avek consistency. Menm dan ou karyer profesyonnel, ou kapab vini fer en keksoz entans, fer krwar dan kote volonter, nou vini, nou netwaye landrwa, ouswa nou al dan kote lakour, nou ed bann dimoun, sa i entans sa. Me apre nou pa konsistan. Konmsi i Nou arete. Ou konpran mwan? I OK pour fer sa, me sa konsistans i enportan. Letan ou mentenir konsistans la, se la kot ou grandi e se la kot ou realize pour dir, mon kontribisyon lo nivo personnel i bokou, bokou plis. E pour retourn lo sa pwen, ankouraz zenn, premyerman, lafanmir. Bann paran i devret pe egzize ki bann zanfan i fer bann pti akt volontarya. I konmans koumsa sa. Labitid i en segonn natir. So, apre, ou pa pou bezwen ou paran dir ou ed en dimoun. I pou vin otomatikman dan ou. I vin dan ou disan, dan ou DNA pour ed dimoun san ki ou ganny dir. Dezyenmman, lekol. Lekol i devret annan bann striktir ki angaz bann etidyan pour fer travay volonter. Mon pa konpran ki mannyer nou annan cleaners pour netway kot lekol. Bann pli pti zanfan i OK. Mon krwar bann etidyan devret pe netway lekol. E sa i en akt volonter, ou konpran mwan? Apre, nou menm, nou, sosyete sivil, nou bezwen annan bann striktir dan nou bann lasosyasyon ki permet zenn vini e les bann zenn osi epanouir. Epanouir. Pa akoz en zenn i vin dan ou NGO, ou donn li en pozisyon, i fer en fot, deswit ou dir, a, ou war zenn isi. Non, akoz nou osi nou'n fer fot an grandisan. Mon'n aprann en kantite keksoz dan volonter, en kantite keksoz ki mon'n mal fer, me i annan dimoun la ki dir mwan, be ok, si nou fer li lot mannyer, petet i ava pli bon. Lankourazman. Lankourazman e ankadreman pour fer bann zenn e pour donn zot sa sans osi pour zot grandi dan lemonn volonter. Vwala, en pti pe, nou pe al en pti pe pli profon, ki mannyer ou kapab fer, kwa ki dekrir en volonter, akoz parfwa nou ganny sa mo mal parfwa, letan nou pe dir en volonter, bann teks ki pe tonbe ozordi bomaten, i annan bann dimoun, Mister Vegas, bonzour, i dir bonzour, mon ti a kontan felisit Msye Hoareau pour sa bon travay konman en volonter, depi mon'n konn li, i en volonter, e sapo pour li, me tou dernyerman, sirtou pandan letan eleksyon, mon'n remarke ki son lapros in vin vreman ferm political, e ti remarke ki ti annan en bon political agenda. Mersi sa Msye Vegas, ki premyerman, i annan son konpliman, Msye Hoareau, pour tou sa letan ki ou'n travay konman en volonter. Apre, byen boner, letan mon ti'n dir dan mon lentrodiksyon pour dir nou pou ganny de volonter, ti annan en dimoun ki ti'n teks byen boner li osi, ki ti'n demande, mon krwar Msye Hoareau avek Darryl in eksplik en pti pe byen la, me selman zis pour al en pti pe an bref lo la, sa zafer ki nou koz separ volonter, ki ou pa ganny nanryen an retour, savedir ni 25 sou ou pa pe rekolte, avek ler ou fer en pti keksoz, a, donn mwan 10 roupi. Manmi anvoy ou laboutik, donn mwan 10 roupi, mon a ganny en pti keksoz. Mon a vin kot ou Darryl, apre mon vin kot Msye Hoareau. Nou sa bout la. Kot nou tir sa la ni volonter avek nou ganny en pti keksoz la. A, ok. Parey Msye Hoareau in dir boner, volonter ou fer avek ou leker, ou fer avek ou konsyans ki ou pe fer, e an retour, ou pa bezwen nanryen. Akoz ou pe fer li, parey nou dir, me dir, konpasyon. Samariten. Parey en Samariten. Ou pe fer en keksoz, parey nou servi sa mo, san keksoz an retour. Akoz, parey li osi dir, Msye Hoareau in dir, keksoz ki nou fer ek nou lanmen drwat, lanmen gos pa sipoze konnen. So, nou bezwen, sa ki nou fer, i nou ek nou leker, e parey bann paran, parey ou'n dir bann paran, zanfan i fer keksoz, i pou al laboutik, i pa travay li. Ou pe donn li, i ale, i al laboutik, i fini, e parey mon'n dir boner, i pas en balye, ou netway son lasanm, ou pa sipoze pe donn li en keksoz. Akoz la, i konmans la sa bout volonter. Pour li apre, parey Msye Hoareau dir, an grandisan, i konnen. So, napa okenn keksoz an retour ki pou bezwen vini ler nou volonter. I pa devret. I pa devret, yes. Mon, i en pwen ase sansib, me nou bezwen regard li dan konteks aktyel. Dan Scouts, par egzanp, mon koz bokou lo Scouts akoz i enn bann lasosyasyon ki pre mon leker, parey pour Cancer Concern. Nou ganny en kantite demann pour bann paran, zot zanfan zwenn Scouts. Scouts, mon pou dir fyerman, i enn bann meyer mouvman akoz son prensip, i fer ou konble dan lavi. Konmsi letan ou en Scouts, ou aprann skills, kantite keksoz. Tou sa ki ou servi dan Scouts, tou sa ki ou aprann dan Scouts, ou servi li dan ou lavi toulezour, OK? Me ki problenm nou gannyen? Nou pa ganny leaders. Ou pa kapab ouver en troup Scout si mon napa Scout leaders. Prezan letan ou vire, ou demann sa bann menm paran ki li pe anvi annan en Scout group pour anvoy son zanfan ladan, personn pa pare pour vin donn en koudmen. Akoz, par egzanp, pour run en Scout troop, i en ta travay. Ou bezwen gard, keep track of performance sak sa bann zanfan. Enn par enn. Enn par enn, akoz ou bezwen dan diferan nivo, ou bezwen mont sa bann letap, i annan bann badge ki ou gannyen, ou bezwen gard performans, ou bezwen organiz aktivite, ou bezwen zer ou group, Ou konpran mwan? Ou bezwen look after the, konmsi holistic approach of sa zanfan. Si i pe ganny problenm lekol, konman en scout leader, ou bezwen kapab pe koz ek son ansenyan, pour regarde ki problenm ki pe gannyen. Be i parey konmsi ou annan 20 zanfan. Ou konpran mwan? Enn i tro bokou, sa picture ou annan 20. Prezan problenm, ou pa ganny dimoun ki pare pour vin volonter. Prezan, sa konsep, eski volonter i devret ganny peye? Non, akoz le moman ki ou ganny peye, i nepli volontarya. Me ou pa kapab dir en dimoun ki anvi vin ed ou, ki annan larzan bis pour li pey en semenn pour li al travay, ou pou dir ek li, pey ou bis, desann Sanmdi, vin fer volonter. Savedir deza la, i pe volonter son letan, me i napa neseserman le mwayen pour li, an konparezon, tou le semenn, pey bis pour vin, ou konpran mwan? So ki nou, nou pe dir, se ki i pa vin konman en peyman, me i annan bann sipor ki ou devret kapab pe donn en volonter pour li kapab an retour donn son letan e donn son kouraz e son lenerzi. Kot i devret ganny gete, se ki i pa devret ki sa dimoun i vin fer sa travay volonter avek lentansyon oubyen ekspektasyon pour li ganny en reward. La i defeat the purpose of volonter. Si i pe ganny en reward, se pour facilitate son partisipasyon konman en volonter. Non pa avek lentansyon, mon pou al fer volonter pour mon ganny peye, non. Mon vin fer volonter, me selman mon bezwen kapab ganny asiste, parski mon pa kapab, konmsi, letan mon pe desann, mon pli mizer ki mon ti ete, akoz la mon pou kree en lot trou kot lakour. E nou bezwen war ki mannyer prezan nou zwe avek sa, ki kot nou kapab asiste nou bann volonter, nou asiste. Be it goes beyond that. Nou bezwen kapab pe profesyonaliz sekter volontarya. Savedir, ou annan ou, par egzanp, Cancer Concern, nou ti annan nou AGM last week, Sanmdi pase, nou annan en kantite manm, nou annan en kantite volonter. Prezan ou annan ou en group komite egzekitif, ki li i zer oubyen i reprezant bann lezot manm. Me prezan ou bezwen rode, be ki mannyer mon servi lezot manm komite? Mon kapab co-opt, ouswa si mon konnen pour dir, se pa, OK, Daryl i bon dan bann zafer lozistik. Mon dir ki Daryl, nou pou annan en aktivite, vin on board pour donn nou lanmen, mont bann latant, prepar teren pour nou fer sa kanpanny. Ou konpran mwan? So, ou bezwen kapab servi skills ou bann dimoun. E ou bezwen kapab osi annan, enn bann problenm NGO Sesel, se retention of volunteers. Ki mannyer nou retenir nou volonter? Si ou napa en kad formel pour fer sa, dimoun pou vini, i pou perdi lentere, apre i pou ale. Ou bezwen kapab rekonnet, eski nou konnen nou bann manm dan nou NGO kan i ganny birthday? Nou anvoy en pti text pour dir ek li, bon aniverser, mersi pour kontribisyon. Sa i bann pti keksoz ki sa dimoun i santi li konmsi value pour form parti en groupman sosyete sivil e i ankouraz li pour li kontinyen. Apre, mon dernyen pwen lo la, ki mannyer ou kapab ankouraz dimoun vin volonter? Par egzanp, si en manman i le vin ed ou, swa en papa i le vin ed ou, be ankouraz li, i annan son zanfan, i pa pou kapab kit son zanfan dan lakour li tousel. Ou dir ek li, be anmenn ou zanfan. Anmennen, e sa zanfan i grandi dan sa lanvironnman volonter, ou konpran mwan? E inevitableman, manke sa zanfan osi pou vin en volonter. Zisteman, Daryl, eski ou krwar en volonter i devret ganny rekonnet? Wi. Pour mwan, wi. Akoz parey Msye Warren dir, parey in dir boner, keksoz ki nou fer volonter, nou pa ganny peye. So, par egzanp, ler en volonter in dedye son letan, in travay, parey in netway en landrwa, in servi son lenerzi, en groupman, in fatige. Par egzanp, nou apre, konman sa dimoun ki pe organiz sa aktivite la, nou reward sa group dimoun, nou reward zot. Konmsi akoz zot in dedye zot letan, zot in sorti kot zot, zot in pran zot letan, zot in kit zot keksoz ki ti pou fer kot zot, zot in la, pare pou fer. Nou reward zot, kekfwa avek en pti token appreciation, kekfwa en pti en pti gato, en pti limonad, i touzour keksoz. Touzour keksoz. Wi, Daryl, prezan sa i vin en lankourazman osi. Wi. Sa ou pe dir, konpran? Me selman sa dimoun pa sorti kot la, par egzanp, mon en blood donor pour en kantite lannen, mon war Harry la, nou koleg la, li osi, lontan, tanzantan, si annan bann dimoun ki call, oswa si li konnen, dir, "Jules, be mon fek donn disan." La ou mannyer ou ete, mon dir, "Ok, pa ankor donnen," konmsi mon blood donor. Letan ou al donn disan, ou pa al donn disan akoz mon konnen pe al donn nou en pti manzay, en pti zafer. Wi, non, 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 aret. I donn nou kafe, juice, en pti biskwi. Ou pe al donn disan akoz the act of, ou konnen ou pe al ed en dimoun. Ou pe al sov lavi. Vwala. Apre, an rezilta sa, ler fini, bann la i donn en keksoz pour bwar, enn pour fer remonte o nivo disik. Apre, en pti zes lapresyasyon. Me pli gran rekognisyon ki ou gannyen, se lefe ki ou konnen i annan en lenpak e ou pe, parey mon dir, the act of caring. Be apre, ki bann benefis ki ou gannyen? Ou ganny kantite benefis, Carol. Mwan, mon pou dir ek ou, mon pa pe met divan dan lavwal, me selman, mon annan kantite skills ki mon aprann akoz volontarya. Volontarya. Ou konpran mwan? Dan volonter, mon'n menm fer en kour dan rule of law. E, be, lo mwan menm, zanmen mon ti pou enterese pour al aprann basic lalwa, ou konpran mwan? Mon ti menm ganny sans pour mon fer en formasyon spesifikman ki mannyer ou run NGO. Mon ti al fer formasyon dan Lenn, e sa ti atraver sosyete sivil. Letan ou pe pran bann pozisyon stratezik, par egzanp, letan mon ti chairman SADC Council of NGOs, i tre o nivo, kot ou pe koz lo non sosyete sivil 15 pei. E letan ou pe al dan bann forum, kot ou pe met bann propozisyon devan. Mon rapel nou ti al Lesotho, ti annan en problenm vyolasyon drwa imen. Mon ti fer en pozisyon konman SADC Council of NGOs, bann pei manm SADC, e kan mon ti fini mon speech, mon war de, mon pa ti konnen, de azan sekirite, zot ti dan lenz sivil, ti vin escort mwan deor. Wi. Ti dir ek mwan, mon ti sipoze al de zour apre, ti dir mwan, nou pe fer laranzman pour al lannmen. Konmsi, ou konpran mwan? Be sa ti pozisyon bann lezot pei manm SADC ki nou ti pe koz kont serten vyolasyon drwa imen. E parey mon dir ek ou, ou aprann en kantite keksoz e i ed ou pour vin en dimoun, si ou pran, ou dakor pour pran sa bann pozisyon, i ed ou pour vin en dimoun ki annan en pli gran perspektiv e annan plis en pti pe konesans e konpetans lo lezot size ki ou pa ti pou'n ganny sans si ou pa ti'n fer li atraver volontarya. E zisteman, ozordi bomaten, nou pe koz avek de volonter. Demen i zot lazournen, tou bann volonter dan Sesel e dan lemonn. Pour nou terminen, pa nou pe koze, i gou, be letan i sap nou, nou pa ni menm vwar. Daryl, mon a konmans avek ou. Ki mesaz ou annan pour bann volonter, ou osi ou en volonter, a lokazyon lazournen volonter demen? Mesaz ki mon annan pour bann volonter, mon dir zot annou kontinyen fer sa parkour avek zot bonn fwa, zot leker, zot pasyon ki zot annan, e letan ki zot donnen. E annou, parey Msye Warren dir, i ler pour nou rekonnet tou nou bann volonter Sesel, e ki dir, ki ler nou pe al lo en teren, dimoun i a konnen, be, ok, sa en group volonter. E mesaz mon dir zot, bonn fet volonter pour demen. E mon ti azoute osi ki bann osi ki volonter dan legliz, mon swet zot osi bonn sans dan nou parkour, nou legliz demen. Zot bonn fet osi. E dan sport osi, nou konnen i annan en bon pe volonter dan sport. Bonn sans. E parey mwan, mon annan mon prop team beach soccer. E mon menm coach, mon pe fer sa volonter menm, mon pa pe ganny peye, mon anvi bann marmay devlope. E nou konnen osi i annan bokou bann coach osi ki pe fer sa ek zot leker menm. Mon swet zot osi bonn fet volonter. Daryl, 20 an, i pe kontinyen menm fer en volonter. An konklizyon, Msye Hoareau, 35 an konman en volonter, ou pe donnen menm parey sa dimoun in dir. Konklizyon pour lazournen, a lokazyon lafet volonter demen? Miss Carole, premyerman, mon le dir mersi tou bann volonter dan Sesel, mersi bokou. E ou konnen, mon personnelman, mon prensip lavi baze lo de quote. Enn, Mahatma Gandhi ki ti dir, "Be the change you want to see." Parfwa nou tou nou dir nou anvi war sa, fodre koumsa, me fodre ou ki fer li arive. Apre dezyenmman, the great Madiha, Nelson Mandela, i annan en quote ki mon kontan servi, ki ti dir, pa bezwen ziz mwan kantite fwa ki mon'n successful, but rather, ki kantite fwa ki mon'n remonte apre ki mon'n tonbe. Tou dimoun, nou pa parfe, nou tou nou fer fot, me pour mwan, mon prensip se, mon pou dir la mon'n successful konman endividi, kantite fwa ki mon'n releve apre ki mon'n tonbe. So, sa, i pe focus lo rezilyans. Akoz dan lavi, ler nou tonbe, nou bezwen releve. Releve. E dan volontarya, nou bezwen kantite rezilyans. Ou konpran mwan? E mon mesaz konklizyon, se ki, premyerman, ki nou fer volontarya vin en labitid. Apre, i a vin en segonn natir. E bann paran, annou ankouraz nou bann zanfan pour fer zot fer volonter. Bann dan lafanmir, sa madanm, sa msye, siport kanmarad pour sa lot fer volonter. E annou realize pour dir, pa bezwen pour zwenn en NGO, en pti aksyon ki ou fer anver en lot, the act of caring, parey mon ti pe dir, i deza ede. E si sakenn de nou i fer sa, parey nou fondater, Lord Baden-Powell pour Scouts ti dir, nou annan en lobligasyon pour nou tou fer en zefor pour fer sa monn en pti pe pli meyer ki nou ti vin zwenn li. So, bonn fet volonter, e mon remersi tou bann volonter, swet zot tou bon lazournen demen, e mon swete nou interview ava omwen ankouraz de trwa dimoun pour zwenn sa parkour volontarya. Pour vin volonter. Mon osi, mon pou konklir avek en teks ki'n tonbe, en konpliman. I dir, mersi bokou, Msye Hoareau e Mr Daryl, pour fer nou konpran louvraz volonter. Apre, i dir, mon kontan sa interview ozordi bomaten. Mersi bokou si ou'n apresye nou interview. Zot de, mon pou dir zot bonn fet volonter demen. E zis mon a rapel ou pour dir lazournen volonter i demen, le 5 Desanm. Alor, pas en bonn fet e mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. Apre, nou annan lazournen drwa imen pe vini le 10, en, pa oubliye, enportan nou gard drwa imen, nou respekte drwa imen dimoun, en. Tousala, wi, i tonm semenn prosenn, mon krwar nou pou ganny de dimoun osi pour vin zwenn nou semenn prosenn pour nou koz lo drwa imen. Bokou mersi. Mersi pour envit nou. Bon kouraz e bonn sans. Yes. Nou volonter, nou'n vini bomaten ankor. Zot volonterman in leve bomaten, zot in vini a lokazyon lazournen volonter ki demen. E se sa ti nou topik konversasyon.